Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsipanna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. La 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 la, kangianni. Oh, Issittormiuaqqat aallartippoq. Tan taran, tan taran. Kajusussaagut. La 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 la. Immaqa skuffimi Kaju ilisis. Kaju. Oh. Oh, suqin. Immaqa kisimi kulipiga. Isumassarsiorpasippoq. Oh, susoruna. Qitippit. Oh, wow. Aa, torrak. Qanoruna. Kakkaasuppugut. Ja, ta, ta, ta. Aa! Rappertut. Down, down, down. Wow! Torrak. Uu. Uummannarmiuaqqat Edvard Kruusep atuarfiani atuartut nassiussisimapput sanasimagamik rappimik taamatut. Takussavarput. Oj, qaa takutigu. Malimmik ateqarpunga jo, Uummannami inunngorpunga, atuarnut nuannaqa ABCD-ilikkarappakka 12. klassimi atuartuuvunga. Juunarsimik ateqarpunga jo, Uummannami inunngorpunga, nuannaraara aneerneq arsarneq, syvimik ukioqarpunga 12. klassimi atuartarpunga. Tukungimik ateqarpunga 12. klassimi atuartuuvunga, nuannaarlugu atoriartortarpunga, suliaqarluartarpunga, iluasaartarpunga. Atuarneq nuannararput. A, B, C, D, E, F, G. Atuarfik nuannararput. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Najataannguamik ateqarpunga, klassiani atuartarpunga, aneerlunga nuannaraara, pinnguarlunga nuannaraara, suliaqarlunga nuannaraara, YouTuberlunga nuannaraara, nerillunga nuannaraara. Uanga ateqarpunga Manuminami, 12. klassimi atuartuuvunga, atuarnera nuannaraara, suliaqarluartarpunga malinnaalluartarlungalu. Atuarneq nuannararput. A, B, C, D, E, F, G. Atuarfik nuannararput. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Tannimik ateqarpunga jo, nuannaraara arsarneq, arsariarngatta sammingaasarpunga, aamma filmiliornikuuvunga, ABCD-ilikkarappakka, anitsiarfimmi nuannaartarpunga, 12. klassimi atuartuuvunga. Uanga Salimmik ateqarpunga, 2. klassimi atuartarpunga, nuannaraara anorlunga Nikolassilu pinngortaratta anginermi nuannisarluta spillerlunga nuannaraara. Atuarneq nuannararput. A, B, C, D, E, F, G. Atuarfik nuannararput. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Kaimik ateqarpunga, sikumiinneq nuannaraara, timersorneq nuannaraara, aamma atuarneq nuannaraara. Feliximik ateqarpunga, Aasianni inunngorpunga, atuarneq nuannaraara, A, B, C, D ilikkareerpunga, 2. klassimi atuartuuvunga. Miilumik ateqarpunga, atuarneq nuannaraara, aneerneq nuannaraara, trænerneq nuannaraara. Nikolasimik ateqarpunga, 2. klassimi atuartuuvunga, aneerneq nuannaraara, pinnguarneq nuannaraara. Iliamik ateqarpunga, aneerneq nuannaraara, pinnguarneq nuannaraara, spillerneq nuannaraara. Atuarneq nuannararput. A, B, C, D, E, F, G. Atuarfik nuannararput. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Torrapajuit taakku. Uummannarmiuaqqat. Edvard Kruusep atuarfiani atuartut. Taakkupajuit pikkorik. Pattaaterujussuarniartigit. Tanta. Aa, ii, atuarlutik nuannarivaat. Immaqa aamma taalliortut, immaqa taalliorsimasut namminneq, rappiliorlutik nuannarigaat. Atuartut, rappertartut, atuarneq nuannarigaat. Qujanarmi torrak. Oj, Kaakaju torragiivippai aamma imaalioqattaarpoq. Tiu, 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 tiu. Aamma taanna taamaappa sava? Imaaliorpa? Oj. Qitaasarujoortut. Bamsi, aamma Kaju. Aamma uanga. Piu, tiu, piu, tiu. Ja. Aha. Ja. Oo, paasivara immaqa. Remoulade piviuk? Okay. Oqassaanga, qanoq oqarnersutit. Remouladegooq, mamarnerpaavoroq. Marmelademit ajugaanerpaavoroq. Ej, yeah. Kaju ila remoulade mamarigamiuk. Marmelademit ajugaanerpaavoroq. All right. Ej, Kajuliaas. Kiisa rappertalersimavoq. Remouladekkut. Ah. Utaqqiisaa tegnefilmimi titartakkamik isiginnaalaassaanga. Giitekkut isiginnaalaartigit. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Giite tusaalaaruk. Massakkullu uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkuluku taakku. Karsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kammaginerpaasara. Ilumoqqinnaq Kili. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Kili! Illunnguamik isoqaliapput tuli. Qaapalaannga. Karsten aappillertipparma. Uppimi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Steffi, Barbie, Pasi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Haluuku, tassa maannakkut aasiit Karstenip Gittellu apeqqusiarfitsitsinissamut piffissanngoriikatappoq. Aap, tamassi tikilluaritsi maani apeqquteqartarfimmut, tassa imaappoq, sunaluunniit apeqqutigineqarsinnaapput. Aap, sumaanilu suna tamaavimmi akisinnaavarput. Maannalu takusorivippara, ilumut Musti una isertoq saani allakkanik ulikkaarlugu. Ja, ilumoorputit. Allakkat uunga ilipallalaaginnarpakkit soraaliivikka meeqqat tamarmik taqqama biilinut utaqqillutik. Takulluarna asusisoq arsamik toqquttaakkiartulerput. Kaa, toquttaanneq. Aa, nuannarisara. Ilaasinnaavunga. Uumanga ilterissat toqqortaateqatit isinnaanngillat angivallaaqaatit. Kiiti teriaratinnguakka. Manissuinanngorlugu tullaaqqinavatit. Takuss. Aa, taava maskiina ikiinnalerpara, tassunga angivallaanngilanga. Uanga toquttaa nuannarinngilaq. Tamatigut qingak eqqortittaramut qingakkut. Tasvaakka. Aap, piareerpugut. Hej Carsten Gittelu. Uanga kammaginerpaasara ateqarpunga Karolina. Marluinnaalluni suna pinnguaq nuannernerpaava? Nalunngilara, nalunngilara, nalunngilara! Kissarnersioq, tassavissuaq. Aap, aap, suu Gitte ilumut. Aap, ilaa. Uanga toquttaa eqqarsaatigigaluarpara. Naamik. Kisianni illit isummat ilumoorneruvoq. Kissarnersioq marluullutik nuannerneruvoq. Aap. Tassami aamma uanga silatunermut. Apeqqummik allamik atuffammik ikisilaariarlunga. Aajuna. Haloqqik, Karolinalu, aamma paaserusupparput, qanoq kissarniarsiortaramik. Ia. Taamaaliukuttoorsinnaavugut. Assersuusiuinnassuugut. Qaagit Carsten. Uap. Aaka, nuannerunaq. Uanga ujarleqqaartussaq. Gitte? Qaa, Carsten. Okay, siullermik ujagississinnit toqqorsisussat toqqussavaa. Ujarlertussallu nassaariniarsarissavaa. Aap, sunami taava toqqussagatsigu, Carsten? Aa, kiakkerna, kissarniarsiunerpisi? Aap, aap, suu, kisianniuna ujassatsinnik amigaateqartugut. Piarpunga, utaqqaatsi. Aajuna tassa aatsaat ilumoortumik uunnartussiatsialat. Qiliassiuk. Aa. Pølsehorn affaq. Kissartutsialaassinnaavormi. Carsten tiulaaruk. Aap, tiussavara. Aap. Uunga nikuissaanga taava. Aap. Taavalu kisitsillunga. 20-mut kisitsisinnaanngikkuit, marloriarlutit qulinik kisitsiinnassaatit assigivaa. Ilaa. En, to, tre, fire, fem, seks. Susoqartoruna? Kissarnersiortugut. Uangaana Gitte kisitsinerani una arlaannik toqqupallanniariga. 12, 13, 14. Kisiannimi pitsaasunik toqqorfissaqanngilaq. Kisianni qanoq iliussaanga? Titartap, puskiliarit. Naa, naa, pølsehorn katappaa. Uanga naa. Qaa, tuavioriarit. Aana. Tuavi. Tuavi, naa, tassaana pissangapiluunerluttunga. Kusanaq. Puskikiu. Sussagama? Unaana Gittemut toqqunniariga. Qaami qaariaruk. Ja. Na, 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 na. Qujanaq, Puski. Takuliuk. Naa, Gitte taakaniinngilluinnarpoq ilumoortumik. Bobby taama oqartoqarneq ajorpoq. Uunartoq toqqorsimagaanni taava qutsissumik toqqorsimanerlugu nalunaarutigineqartariaqarpoq. Taamaassimapallu oqartarput timmiaavoq. Kaa, torrak, tassami ilaa timmiaq silaannarmik qutsimiittarpoq. Sila tusaaq. Kisianni Gitte timmiaanngilaq. Aa? Sunaavami? Kiisalu Uunartoq samunga nunamut toqqorsimagaanni ima oqartarput: Aalisagaavoq. Nå ja, aalisagaq. Immami. Paasinarneruvoq. Kisianni aamma takananiinngilaq. Ai, sunaavami? Tassa soorunami. Ikeraniippoq. Aa, taava timmiaqarnanilu aalisagaqanngilaq. Tassami sooruna. Suu, tamannalu isumaqarpoq. Nilleruloortoq. Tamanna isumaqarpoq Gitte ungasissup ilaarissuarmiittoq Uunartumik toqqorsiminnik. Ai. Kissakkiartuleqaaq. Kissaamivoq. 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 Eqqaamallugu aalisagaanngilaq. Aa, ussi. Aa! Uunartumut uuniaqinak. Aajuna! Nassaarivara! Juhu! Aa, ja, nuan! Nassaara! Torraruloorpunga. Torrak, Gitte! Massakkut uanga! Taava illit massakkut Uunartoq toqqussavat. Ila. Puski, pølsehorn qaalaaruk. En, to, tre, fire, fem, seks, Suisi? Toqqortaappisi? Naamik, kissarnersiortugut. Uanga una pølsehorn toqqussagakku. Ei, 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 maanga. Qamanga inuanut toqqoruk, taqqamani nassaarinavianngilaa. Ei, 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 ei. 18, 19, 20! Aggerpunga! Aa, Carsten kissatsereerpoq. Tassami, tamaani ikerinnarmeeqqilluni, ilaa. Prinsi, sutorpit? Prinsi. Aa, uanga sutuunngilanga. Sutuunngilippunga. Qaa, Prinsi, nerisimavat, toqquinnartussaagaluarpat? Gitte, utoqqatserpunga. Uanga inatsisit annaluakkit. Naa, tassamiuna taakku nassuiaatigigaluarigut. Haja. Aa, ajunngilaq. Aamma soorlu kissarnersiorneq aamma matuma assersuusioreerpasikkipput. Haja. Ila. Tamannami pillugu naggasiuterput erinarsoortigu, ha? Qaa. Aa, aappi. Imaallaat naggataatigut pølsehorniliussuugut. Soorlumi taqqamani. Nuannaartoqarpaluttoq. Tsunami pinnguaat nuannernerua marluulluni. Kissarnersiaq. Uanga Gittelu nuannarineruarput kissarnersiaq. Aap, kakkaruloorluta. Arlaannik toqqorsilluni. Ikinngutit ujassavaa. Ilumut. Taava imaassinnaavoq nillertuusoq imaluunniit uunartuusoq. Kissatsilluni. Qerilluni. Aap, ilumoorputit. Eqqaamaannassaaq prinsip qanian toqqussanagu. Aap, Naratsip neriinnartarpaa. Massakkullu kina nipitunerpaamik nilliasinnaanersoq tusaariartigu. Aap, piareerpisi? En, to, tre, ajunnginniarisi! Giitikkut nuanneq ilaa. Qanormi kissarnersiuvoq. Toqqortaqattaaq. Taakku kisitsisaarlutik. En, to, tre, fire, fem. En, to, tre, fire, fem. En, to, tre, fire, fem. 20. Ilaa illit aamma uanga kisitsisaratta aamma ilikkarnikuugakku inumminngaanniit, inullumaa toqqortaannikuugassi, taava inuk ima kisitsisarami. En, to, tre, fire, fem. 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 20. Aa, toqqulerpiuk taava uanga? Okay. Aap. Naamik taanna. Aa, ingerlaannanivara. Aa, nuann. Eqqarsarlunga maannakanippoq. Aa, ingerlaannuilluni. Tada! Una atsernikuuarput aamma. Una atsernikuuarput. Una qanortoq una atsertigu. Atsissavarput. Qanortormi taava una. Qanormaanna aatsaat isiginnaavarput Giitikkut. Aamma. Aa, kissarnersiortut. Ilaa. Nuanneq imaallaat aamma misilipparput. Uummannarmiuaqqat aamma isiginnaarpagut. Taakkupajuit ilaa. Allaat Kaju aamma rappiliorluni. Qanormaa. Remouladigoq, mamarnerpaavoq. Mamaladimiit ajugaanerpaavoq. Kaa. Kajuppat remoulade rappiliarisimagaa. Mamaladimiit ajugaanerpaavoq. Ciao. Taava naggasiingajalerpugut. Qassinngorpa? Ja. Immaqa neriartussaagut. Perlilaaleratta. Taava aamma igaffissanngorami neriartuleqaagut. Okay. Issittormiuaqqat tamaanga killinnialissammat meeqqat tamassi. Bye.